Arkanor mazé Ruáingga ne Yakhain နှစ်ပေါင်းထောင်ချီ ရုန်းထွက်နေထိုင်လာခဲ့တဲ့နေရာ။ ရခိုင်ကိုလည်း မောင်းထုတ်လို့မရဘူး၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေလည်း မောင်းထုတ်လို့မရဘူး။ သူတို့မောင်းထုတ်လို့ရှိရင် သူတို့လည်း ဘယ်တော့မှ အေးချမ်းသာယာမှုမရဘူး။ Onora to hoit faron, 14 tarík Marcot 2025 mazé Bangladecor senior governmentor zon niki giya hoito saile chief advisor, yar bade aró armyr zona boro accíl, Wakaruzzaman, etara aró bout dase senior senior ókkol accíl. Toi yar bade aró accíl de honnán hoile zona niki duniyai gudar UN Secretary General zona niki Mister Antonio Guterres. Toi ígua accíl. Toi tóile ígua accíl de nana babote dase añára zona niki Mastor Mujamil sáb asé, ígottu asé kissú hotábattá fusár loiyum, ziín niki onora zanibálla son. Toi hás gorí onora dekíyo tábo, Marcor tará, toi Marcor 1 taríkor mazé uggúa video upload goijjíl. Toi hondilla hoile añára dase uggúa Rohingya Peace Committee uggúa kemfor mazé boinní, ze committee naki kemfor mazé ki goijjum, añára cántir babote hás goijjum, yar bade Borma mazé repatriation goródde lóiyo añára ín babote hás goijjum. Añára zeto toratori, toratori añára dase ki goijjum sai, Borma zaito sai, decor mazé. Toi endilla ki loiyóre, rerocá loiyóre dase tara committee ba goijjé. Toi yíanor babote onora loi dase kissú hotá tarare ki goijjum, share goijjum, añárar fóti asé Mastor Mujamil sáb. Toi onora zane video goijjón, ére onekkán endilla hotá hoilam. Mani, añára dase nain taggare dase bisar di, mani añárare zala zala aiyé de Rohingya koumore bihí diriyor, toi nan dase añára decóre ki di bisar diyan hoila. Toi direct onor video na fúniyore tara asé lage rattún. Toi onottú yíanor babote hondilla. Ji, ji. Añára Myanmar Nainga muwaiya fataiya za. Añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattun añára Naingan sáre tóngsu goijjum de no. Añárattun lingle gorí, mathiya nese gorí, luya damiya dai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára in kuzir de. Arkanor zobinor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkum, añárar fúañti Húda táibo. Incáallah añára kamiyabir dorjat. Ji, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar rahmot, Allar beintaha cúkuriya. Allar kudurotottú elham goijjíl falla 1 tarikor mazé aijja duniyare aware goijjílam. Ar sára world or dase ziba ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ် asé, íba dase añár invitation faiyóre nize bade aiccé fán gorí, e Ruáinggare saibálla zoñlor bútore ze uggúa endilla uggúa dase hástire nize bade kudain zaiyóre dase íbale dalawa foré de, Jinibar mazé en uggúa manúic Bangladecór mura bútore aiccé de aiccé, ar uggúa dase ziba honorable advisor ziba Daktor Muhammod Yunus sáb Bangladecór chief. Yar baade dase zuduggún armir focacon ókkol thana saira, senabahini, noubahini, biman bahini ókkol thana saira ókkol aiyóre dase añárar refugee sonjog goijjé de, fasi yíanor añí dase beci cúkuriya adai gorí. Añárar Ruáinggar FDMN or torfóttun, FDMN or kuza biyu gorí, beca beci onurod zanai, beca beci cúkuriya adai gorí, Allar rahamot. Toi yar bade étara de bout kessú hotá hoiyé. Éçe ótor añáttu beci dorhari lage de, endilla zilla niki aiyé 2 bosór zane it óibo. Yó goi direct tuáñra hoçé Bormat zai forit faribá, no tuáñra haz goijjum. Te ar fúañti zane niki UN giya Secretary General asé. Yó goi de sain no gora táikkum hoiyé zane Daktor Yunus sáb hoiyé. Yían bout ontu hondilla. Alhamdulillah, alhamdulillah, beci best hotá question goijjó tuñí. Ji. Añí ziyán sair yían. Alhamdulillah, añára saiddo repatriation. Añára dignity loi, añára safety loi, añára citizenship loi, añára life security loi, añárattun dase lulete mici, akka akka hude miyare colowa gorí ere dase añára arzonottú arzon repatriation óitam sai, 8 bosór giyé goi. Añára zibon zabon. Hono insane duniyar maze refugee life goittó no sa, zene dase añára repatriation faijjum. Yíanor babote añárar ze hotá hoiyé beci kúci laiggé, sára world or zimmadar. Kaba ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ် zubanottú adde Bangladecór dase chief or government and chief or dase zubanottún añárar sammor bosór 2026 maze añárar er dase koborstán ziyarot goraibo, yar baade ar ki goraibo, añárar dase iftar goraibo hodde Romzanor maze, yían beci cúkuriya adai goijjí dawe me. Yíanottú beci kúci ói baade arekkán perecani lagedde. Mount Abu Tirong hodde yían 78% adde 76% Ruáingga ókkol netaing goijjíl de ekkán zaga. Toón duniyar maze dóngco gorí felaiyé, Mongdu adde Busidongor maze. Óusa Sizing ókkol ziín asíl, iín eçe accíl, Mongdu adde Busidongor maze 2,88,000 foijjonto Ruáingga baki táigiyé goi. Ítarare eçe Rakkain Brene hodde yían, Rakkain Brene hodde yían, Rakkain adde Ruáinggar zaga, ar honikka zaga no. Kessú Lunizi ókkol asé, Sammua, Murung, Kui, Daina, in ethnic ko, in only 7%, beggúlla miliyóre. Tóile Lunizu, Lumiyazu, Rakkain adde Ruáingga. Éçe bútore Rakkain ottú zendase lana kain goríyore PDF bonibar power asé, Ufede loiyóre Ruáingattú yendilla asé. Ruáinga PDF ókkole lana kain goijjé de ítarare, Rakháin PDF añá saá ókkole barbar matiyan ese gorí, mount gorí, mare dóre dórer, yar bade community zone asé 2,88,000, unore plan ókkol banai banaiyóre, ítarare tuáñrar PDF ore, tuáñra Ruáinga PDF ore ape goijjó, bol diyó, ítarare háiyo, hábaibar luwaiyó, net diyó hoi hoiyóre, lumasara sagori goríyóre koum beggún furai fela de. Ek bosór tar dheng kala yiánor bútore ítarare mari felaibo fán lager zendilla. 2024 August masor 5 tarikor mazé 288 zon doriyar hañsar mazé sanaiba mari mari felaiyé Ruáinga. Endilla Jun masor 5 tarikor mazé Busidongor mazé Kaijapa, Olympieng, bade Mijang Gongsuwe, Ngachindagor mazé asule Abdullah tepek gorí felaiyé. Endilla mara cúru dóite gele ek bosóror bútore de beggún furai zaibo goi Ruáinga 2,88,000 un. Unor bade kessú safety security lla buliyóre Kaba Kula Samaga Yuncong mazé añí aros gorír, ítara safety gán ekkana ketta ekkana de asé Rakháin community re hoiyóre de asé diya zouk. Ji, ji. Toi mani ek bosóror bútore zena repatriation goríbo hoi diri ziya. Mani repatriation goríbo furai sótte step honnán lo hurú tartú. Repatriation or step zodi Kuala Manthamule lo dóite gele, ji, naingan taka tu Kaba tu Kula Samaga loi inain gorí, añárar mahachi zu Bangladesh government loiyóre, ji, first inain gora foribo. Table talk or mazé boiyóre, luwai cá ókkolore piyezun gora foribo. Kanna kanna repatriation goijjil, 1942, 78, 91, inor mazé repatriation goijjil de in, lingiya gorí repatriation goijjil de. Ji. Ebolar mazé zendilla Bangladesh hóde yiánor ehesanire añára zibonot Ruáinga buli no faijjum, ji, kanna kanna Bangladeshot de asé gaun sagorer. Matá hát di giyalla, Rakháin hóde yián, India loi de, sirif Bangladesh loi border foijjé. Toi añárare lumasara sagori añára Musolman country hísabe barbar Bangladeshor mazé kulung kuan loi, Bangladeshe de asé añárare fottí bosór sahara de. Bangladeshe añárar mahachi zu cang, añárar baf kule ói. Añára honodin Musolman hon Indiar mazé añárare lakke no gore. Etolla mumikka ebolar repatriation or mazé lungwa, lungwa de asé añárattú abar friendly añárare forcibly displace gorí no farfán, mount up gorí no farfán, matiyan ese gorí no farfán, friendly añárattú zaga yiánot ano farfán goríyóre, añárare repatriation goríbo de yiánor positive añára dekkúm, Rakháin community ók, Myanmar Tatmadaw ók, añára table or uore boiyóre, repatriation ar galor uore no óibo. Bangladesh government táa foribo, international Kaba Kula Samaga Yuncongor manúic táa foribo, naingan taka tu añárar OIC country ttu member ól táa foribo. Endilla nisar añgri naingan Cina adde India, American táki zodi añárar puro Kuala Mantha loi zodi repatriation óite gele añára yián positive buli buijjum, noóle lingiya gorí de buijjum agor na. Ji, ji. Ei maccá ze antole Arkan óilde mani ehón zetará niki Bormar mazé PDF ókkol asé, Rakhine State or mazé zetará niki Rohingya PDF asé, Rakhine PDF asé. Toi etarare one ki message dibolla son? Ji, ji, beci cukriya, beci best question. Rakhine brain hóde yián mazé zendilla muye apatai sai Rohingya yó Rakháin ó. Ji. Añára Rakháin ore mount up gorí bela no sai. Zendilla Rakháin e Rohingyare mount up gorí bela sa. Ke asé asé plan banai banai, 40 Rohingyare dec bidecor mazé siri felaiye. Only yad asé 2,80,000. Only Rakhine brain e mount up uti ronga, tas dundore mount up gorí bela tará plan gorí diyan. Hás gorí zele Rakhine boiso tuami nai, tarar beci golti, maha gili to ama. Añárare mount up gorí, Rakháin ore guan za guan fei diyóre, dec yián honodin honodin cánti no faibo. Kiyólla, Rakhine brain hóde yián, yián Arkan state. Arkanor mazé Rohingya ne, Rakhine. Nibon township, yen tuwe ne tai lakere ne ya. Rakhine gole mount holo miyabu, chanoru Rohingya dole mount holo miyabu. Turo mount holo si, turo le beroma ese sa yamu miyabu. Chanoru bemato temele, chanoru male depend ne yamu siu. Musolman hodun tuno Rohingya tuno Arkan bade ar duniyar mazé zaga nai. Ítara añárare mount up goilleyó honodin mount up gori no faribo. Añárare repatriation no goille añára return ówa foribo añárattu. Kiyá yián bade añárattu woton nai duniyar mazé honikka honikka kulung kuan no dibo. Toi duniyar mazé Cam biyane, Kacim biyane, Kaiya biyane, har zagar mazé Lumiu Bangzung, tara tun Sengami asé de, beggún PDF boniyére, New York goriyére de asé Tatmadaw ore attack gore. Rakhine brain or mazé PDF duwa, Rohingya PDF uggwá, Rakhine PDF uggwá. Barbar Rakhine PDF e Rohingya PDF ore neksa gore diyen, honu borde mazé faiye. Rohingya zodi mora fatar ansa noito buli, ítara de asé terrorist hoiyére mount up gori faitto. Ji. Ar noile Rohingya ttu zen ufede loiyére lana kain kong asé, Rakhine ttu lana kain kong asé. Barbar tuami nai tara ho, Rakhine ma ba, Rakhine brain ma ba, tuma lana kain lo miyau. Era ufede ma mobu. Yián ade asé tuami nai hodiba, Rakhine boiso. Tare hoito sar, miya tuabi. Rohingya duge ke asa asa, foila Tatmadaw loi bubong gori neksa goijje, matiya neksa de, biroma, 2023, 24 ma, tisa Rakhine ga neksa de. Era lume sen yasa da. Turu bata yi male kombiura misibu. Ela uti lume sen yasa de suro, betuma komele babu. Ye tuami nai ro hoito tu buso anene, kamiya yo Rakhine buso. Rakhine zubiro guanza, guanza telai de, guanbe metene. Nausung, nausung piya dana jilame. Era chano Rakhine buso anene, buso go chano piyo shinde. Lugo, lushin, lushin ta semba. Kana laiba, kamiya, Rohingya dugo, ke asa asa, matiya neksa da, lume sen ya, logda. Era miya tuabi. Text diga lo meyare asin fi nebi. ခင်ဗျားတို့မှာ ခိုင်လုံသော အထောက်အထားတွေ ရှိလို့ရှိရင် တစ်ခါတည်း ထည့်ပေါက်မှာ ထိုင်ပြီးတော့ ပြ၊ အေး ရိုဟင်ဂျာတွေ ငါတို့နိုင်ငံသားမှ မဟုတ်ဘူး၊ ဘင်္ဂလီတွေ၊ ခိုးဝင်လာတဲ့ ဘင်္ဂလီတွေ ဆိုပြီးတော့ ဥပဒေနဲ့ အထောက်အထားနဲ့ ပြ။ လိမ်ညာပြီးတော့ သမိုင်းကို မလိမ်နဲ့၊ သမိုင်းကို လိမ်ညာပြီးတော့ လူပုံရှေ့မှာ လူလိမ်မလုပ်နဲ့။ သတ္တိရှိရင် ခင်ဗျားတို့ ရခိုင်ထဲမှာ ခင်ဗျားတို့ အမိတွေ အဲလို သတ္တိရှိတဲ့ သားသမီးတွေကို သမိုင်းသိတတ်တဲ့ သားသမီးတွေ မွေးထားခဲ့တာ ရှိလို့ရှိရင် ထည့်ပေါက်မှာ ထိုင်ပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာတွေမှာလည်း သတ္တိရှိတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေ ရှိတယ်။ အထောက်အထားနဲ့ ရရင် ကျွန်တော်တို့ကို ပေးရမယ်။ အထောက်အထားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ လိမ်ညာပြီးတော့ တောင်းတာလည်း မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါ ခင်ဗျား သတ္တိရှိရှိ လုပ်ပါလို့ ကျွန်တော် အနူးအညံ့ ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြင့်နိုင်ရဲ့ သူတို့ ခင်ဗျားတို့ကို အနူးအညံ့ တောင်းပန်ချင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ကို ရက်စက်တာ များသွားပြီ။ ကျွန်တော်တို့လည်း လူသားပါပဲ။